Good morning, viewers. Aji bujir la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Viewers, ekta bishi dangor case te hoile, juntu Kohima Municipal Council laga chori hua laga mamla opor te 11 high profile chori laga case te hoile ekta bishi dangor success hoise hoile police khan laga, mane Kohima police khan laga aru whole Nagaland police laga jodi aman para saise koile etu nishina ekta bishi dangor success hoise koina aman para jankari pai ase. Kohima police khan para 2 hafta para bi bishi para hoile tahan para ekta investigation kura piche te Special Investigation Team juntu SIT khan para hoile accused ekta tu Kohima para kun laga naam Kekio tu ase, tai ke tu hoile dhuribole parise koina khobor pai ase. Etu tu hoile manu khan laga intelligence aru advance forensic analysis kuntu kam para AFA koi, etu laga modot loi kena etu accused ke dhuribole parise koina jankari pai ase. Etu operation tu hoile August 2023 para Kohima district laga alag alag area te rupees 1.50 crore laga chori kura laga cases opor te etu burst kuribole parise. Mane etu juntu chori hua laga case tu tahan para solve kuri dise. Etu accused laga ghor para tu hoile rupees 38 lakhs paise aru saman khan bi kisim kisim laga 33 nishina paise. Kohima police para tu hoile accused laga gari khan dhurise. Aru report laga hisab te hoile accused para tu ekta chori kura laga puisa para hoile Creta gari bi kina thakise aru etu khan bi hoile police khan para sob tahan para dhuri loise koina koa ase. Yate accused para tu hoile tai laga juntu chori hua laga case ase, mane tai para juntu chori khan kurise, tai para juntu bia kam khan kurise, etu khan tu sob tai para hoile police khan logote para tai agree kurise ki tai para etu hoi, tai para etu kam kurise koina jankari pai ase. Etia etu accused para tu hoile juntu area apni, mane Kohima district laga bhitor te alag alag jaga te hoile chori kura laga juntu specially area khan tu jodi aman para saise koile, etu khan tu hoile Baptist College Kohima, D Khel Kohima Village, Oriental College Kohima, Kohima College, Nexa Showroom, Merema Junction, North Treasury Kohima, Entrepreneurs Development Agency Kohima, BOC Mato Complex, Okosa Toyota Kohima, aru Kohima Municipal Council laga office khan ase koina bi khobor pai ase. Etia etu accused tu hoile Kohima police laga juntu hoile special investigation logote para jai ase aru tai ke etia custody loi kena Kohima police khan para tu hoile etu laga opor te alag bi bishi manu khan saath di ase na nai, nohoile bi etu tu tai para ekla kura laga kam ase na kine ase, etu kam kura laga piche tai laga motive ki ase, etu khan sob nimite hoile Kohima police khan para investigation tu jari rakhi kena ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Nagaland Pradesh Congress Committee khan para tu hoile juntu India laga Union Home Minister Amit Shah para recently ekta tai para remark di kena thaka tu specially English language laga opor te, etu laga opor te hoile tahan para NPCC khan para koise ki etu nishina mamla para tu hoile India laga juntu ekta shanti thaka laga ekta linguistic koina ase, etu khan bi hoile pura affect kuribo bishi bia para aru minority laga rights khan bi pura khotom kuri dibo koina bi NPCC khan para koise. Aru jodi Nagaland state laga bhitor te bi saise koile tu 16 major tribes khan ase. Aru etu khan sob laga bi hoile alag alag linguistic landscape khan ase. Aru etu khan sob ke bi hoile English ekta primary medium of communication ase. Etu hoile khali Nagaland ekla nohoi na, pura North East laga bhitor te. Etia kun manu hoile Hindi kotha nakoi, tai ke tu jabardasti aman para Hindi para hi kotha kuribi enia tu kobole napare. Etu para hi hoile aman laga juntu secularism nohoile bi linguistic laga juntu rights khan ase, etu khan tu sob bia hoi jabo koina bi NPCC khan para koa ase. Hoi, etu mamla opor te hoile jodi kunba para jabardasti enika guru mangso khai thaka manu ke guru mangso nakhabi, etu khan tu kha laga ban hobo lage. Aru etu piche te jodi kunba manu tu Hindi kobo napare, especially North East para, tahan ke Hindi kobole hi lage, Hindi tu mandatory ase koina jabardasti enia kura tu hoile, etu tu ama laga country bi democracy nohoi na dictatorship laga side phane jai ase naki koina bi bhabna tu bishi bar ahi thake. June 21 laga din te The Angami Youth Organization, AYO khan para tu hoile 5 din laga taxi verification campaign tu Kohima te June 24 laga din para shuru kuri kena tahan para etu shuru kuribole ase koina khobor pai ase. Etu tahan para main tu campaign kura tu hoile juntu etia irregular taxi permits khan thaka tu kuntu para hoile traffic khan ke bishi enika unregulated gari khan para tu hoile bishi enika over diktar dia para tu hoile etu khan ke handle kuribole nimite ase koina bi khobor pai ase. Yate Angami Youth Organization khan para etu bi reveal kurina koise ki 300 permits khan tu hoile last 3 sal pra tu tahan pra issue kurise. Kuntu tu hoile bishi bhag tu unauthorized ase koina bi suspect kuri ase. Permits khan tu hoile non transferable ase. Aru etu khan tu jodi manu pra transfer kuri ase, nohole bi enia kuri ase koile, etu hoile strict action lobo koina bi tahan pra koi ase. Etu tahan pra RTO khan logote coordination kuri kena taxis khan tu hoile alag alag zone te verified hobo koina koi ase. Aru khali legitimate operators khan te hi hoile tahan pra serial number stickers khan tu issue hobo koina koi ase. Mane juntu unique serial number sticker ase, etu khan tu issue kuri dibo koina koi ase. Aru etu homoi te ekta verification fee tu rupees 200 nohole bi rupees 300 tu lobole pare koina bi koi ase. Yate, etia tu Kohima te 3000 taxis khan tu registered hoise, aru AYO, mane koa nishina Angami Youth Organization khan pra tu drivers khan laga pura cooperation magi ase. Yate hoile ki ki hoile bi transport laga juntu ekta matter ase, etu ke bhal pra smooth kurabole nimite, etu ke improve kurabole nimite, aru public safety ke bi bishi dhyan di rakhi kena, etu bishi jaruri ekta step ase koina Angami Youth Organization khan pra khobor kurina thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed Sunday ahead.